Angelipandisus Deum, bella premontus tilia, darobur fer auxilium, onitrinoque Et Domino sit sempiterna gloria, qui vitam sine et termino nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise in all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment Hail thine. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrageous, sacrilegious, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurangan niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, ikan. Umawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasumuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ano sa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa mara. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasalani, pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana naman aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kain at tunot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman yun yan, magkagurang man. Amen.
O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Anenot na mamuraway na misteryo ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo. Kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon, sarwal daw, itao mo sa moya ngunya, nasin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainutunot ipanggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduwang misteryo ang pagsakat sa langit ni Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ning siring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral daw itaw mo sa muya, ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya.
Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Pag-umaan, Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, nagayo na nga ipakan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang paghilig ni Espiritu Santo sa mga apostoles asin kay Maria Santissima. Ama niya mo na yaong ka sa langit. Sambahon ang ngaran mo, mapasamuyi ang kahadean mo, kuyog ng buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sarwal daw, itao mo sa moyang unya, nasin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agaon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagud sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainutunot ipanggayong aldaw, sagud pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo po kan sa imong pagkaherak. Ang ikapat na misteryo, ang pagsakatan sa langit, kay Maria Santissima. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw itaw mo sa muya, ngunyan patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya,
grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalaan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalaan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalaan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalaan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalaan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalaan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagda niya mo. Amen. Pag-umaon ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kain at tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang kabos na kalag sa purgatorio, urong na ngayon kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagkurona kay Maria Santissima bilang reyna nin bilog na linalang. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sarwal daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, so sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panak kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainutunaw ti panggayong waldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gaipong gayo kan sa imong pagkahera. Tara Santa Maria, Reina, ina ng pagkahera. Tara kabuhayan, asin kami san, ikang pinanarigan niya mo. Ikang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ikang pinag-agagan niya mo na pinagbabako, asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilingya kami kan mga mata mo mahirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na ning Diyos. Tanganing papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitao, pagkagadan asim pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos na iyang buhay na daing kasagpuran. Nangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurop-urop niya mo kan mga misteryo ng kamahal-mahalin. na Birhen Maria, masunod Masunod niya mo ang sa indang mga katukdoan, asin makamtan niya mo ang sa indang kapanugaan. Huli man sa na kay Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen.
sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos, maray na aga po sa indugabos, mga tugang. Anmisa po niya tungunyan, may kasabay na intensyon, pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Merna Sericos, Labayo Laureta family, Wilma Coltibo, Mr. and Mrs. Kevin Graho and family, Lucanias family, Miljan Tatel, Albin Ballesteros, Abuyo and Palado family, Roth Eva, Petition Miljan Tatel, immediate recovery, Losi Cobilia, siriman sa pagpamibikang kalag, urog na sa kalag ni Belen, Visitasyon, Ernesto, Rogelio, Cesar, Guillermo, Robert, Ronald, Juan, Gregoria, matindog po ang gabo sa pagpuon kang banal na misa. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasing kanaki, asing ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya na sa Kristong kagurang nantan pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang darahonta sa Santa Misa, an sa tuyang mga pasasalamat, patinman mga kahagadan na tabang sa kagurangnan, sa intersesyon in mahal na inaano sa Senyora de Salvacion. Sa kapakumbabaan kita magandam, maghagad kita ng kapatawadan sa tuong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko,
Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Mayroong malugod sa to ang Diyos na makakaman, pakapatawadan sa tong mga kasalan daron kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraka, kagurangan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Mamibi kita. Diyos nin pagkaherak, pinano mo kami nin paglaom sa pagkabuhay liwat, kan isulit mo ang tao sa dating niyang kamugtakan, asin kahalangkawan. Kami na nagorop-horop kan misteryong ini taon-taon, magkamitlugod kan mga panuga kayan sa danay na pagkamot. Ininagad mi sa ngaran ni sa Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kiba mo asin ni Espiritu Santo na bubuhay, asin nagahade sa rong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Matukaw pa. Enot nababasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. An poon na padi asin ang seyang kairiba, an sekta kan mga Saduseyo, nagbuot na dakupon ang mga apostoles, asin ilawog sa bilangguan. Alagad pagkabanggi, ang mga pintuan binuksan ka ng helin kagurangnan. Pinaluwasinda asin sinabihan, Lakaw, tumindog ka mo sa simbahan, asin ipaliwanag nindo ang gabos na mapadapit ka ining bagong buhay. Huli ka ini, naglaog sinda sa simbahan, pagsirang kan aldaw, asin nagpoon pagtukdo. Pag-abot kan poon na padi, asin ang sayang mga kairiba, tinipon ang sanggunian, kaiba ang bilog na kamagurangan sa Israel. Ipinaapod ang mga nabibilanggo, nagduruman sa bilangguan ang mga bantay, alagad day na duman ang mga apostol. Nagbaralik asin nag-urusip, naabtan mi ang bilangguan pinto, asin ang mga bantay nasa pintuan, alagad kan buksan mi, mayo manin tao sa laog. Ang kapitan kan mga bantay sa simbahan, asin ang mga poon ng kapadean, nagkariribong kung ano ang nangyari sa mga nabibilanggo. Dangan may nag-abot na saro katawo na nagsabi, ang mga lalaki na sa indong ilinaog sa bilangguan, yaon duman sa simbahan, asin nagtutukdo sa katawuhan. Ang kapitan kaibaan mga bantay, nagduman asin kinuaan mga apostoles, alaga day nagamit nin kusog, huli sa takot nagapuon sinda kan katawuhan. Tataramonin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simbagpo kan gabos, dinadangog nin kagurangnan ang inagrangay nin mga dukha. Dinadangog nin kagurangnan ang inaagrangay kan mga dukha. Pag umawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon, ang sa iyang kaumawan danay na uya sa sakong nguso, ang sakong kalag naguumaw sa kagurangnan, ang mga nagtitios, magdangog asin magugma, simbag po. Dinadangog nin kagurangnan ang inaagrangay kan mga dukha.
Ipagmuraway nindoan kagurangnan sa kaibahan ko. Sarabay na irokyaw niya to ang sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan as hindi nangug ako. Ilinigtas ako sa gabos kong natatakutan, simbag po. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan mga dukha. Magiling kamo sa iya asin magliliwanag kamo sa kaugmahan. Ang sa indong lalaugon day masusupog. Ang dukha nagkurahaw asin dinangog ning kagurangnan. Ilinigtas sa gabos niyang kahorasaan, simbag po. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan mga dukha. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus kay Nicodemo, ang Diyos namot na gayo sa kinaban, kaya itinaon niya ang siyang bugtong na aki. Tanganing ang magtubod siya, day mawara, kundi magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Huli ta sinugo ning Diyos ang siyang aki sa kinaban, bako sa paghukom, kundi tanganing ang kinaban huli sa iya makaligtas. Ang nagtutubod siya day paghuhukuman, alagad ang dai minatubod, pinaghukuman na, huli ta habong magtubod sa ngaran kan bugtong na aki ning Diyos. Ang paghukom iyo ini, ang liwanag na padigdi sa kinaban, alagad ang mga tao namuot sa kadikluman, urog ki sa liwanag, huli ta maraot ang sindang mga gibo. Ang nagigibo nin maraot, minadulag sa liwanag, natatakot na maliwanagan ang sa iyang mga gibo. Alagad ang nabubuhay, susog sa katotoohan, minarani sa liwanag, tanganing mahiling na ang siyang mga gibo susog sa kabutan ning Diyos. Ang marhay na bareta nin sa tong kaligtasan. Pagong sa imo Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, sa mga parokyano, siring man, sa mga peregrino, maugmang abot po sa harong nin mahal na ina, ang harong nin mahal na Diyos na si Jesucristo. Mga tugang, ang Kristyanismo bako manungod sa libro, bako manungod yan sa Biblia, bako ngani manungod sa mga tugon o listahan nin mga dapat gibuhon asin dai dapat gibuhon. Ang Kristyanismo, ang pagiging Kristiyano, manungod sa sarong inkwentro, sarong pakikitagpo sa Diyos nin pagkamot, asin ang pagtatagpo na ini, nagbabago kan sa iyang pananaw, asin direksyon sa buhay. Ang pagtuparan na ini, nin Diyos asin tao, nagbubukas sa iya, bako sa nanin mga posibilidad, kundi nin sarong promesang hahamanon nin Diyos. Ang promesa na siya, magkakaigwan ng buhay na daing kasagkoran. Kaya ang Kristiyano, sa pagtubod sa Diyos, na namumuot sa iya, nabubuhay sa paglaom, nata, ta siya aram niya, sa kairaroman kan sa iyang puso, may namumuot sa iya, na nung kadai siya pababayaan. Ini ang liwanag na tinataram sa Ebanghelyo ngunyan. Ini ang Diyos na
pinagproklamar sa Ebanghelyo ngunyan. Ang Diyos na orog na namuot sa sato. Alagad, ang liwanag na ini, ang pagkamot na ini, dai nako kan kinaban. Mas namuya pa ang kinaban na mabuhay sa kadikluman. Bot sabihon sa pagkamakasadiri, sa pagiging uripon nin mga bagay na kinabanon na napapara. Kaya, ang sarong kinabanon na tao, madaling mawaranin kusugbuot, mawaranin paglaom, pag nag-abot na ang mga kadipisilan sa buhay. Gayud ini ang sarong pwedeng kausa na kita sa kinaban na ini, lalo na ang mga kaakian ng mga hobenes, madali na magsuko sa buhay. Madali na makaisip na habo ko na, tapuson ko na ang buhay ko. Kaipuhan ang pagtubod na nagbubukas sa sinagpapahiwas kan isip niya to. Na ang problema sa naiyan. Dapat hampangon tanganing masolusyonan. Takun dudulagan, dayan masusolusyonan. Pero mahahampang tayan sa kusog kan Diyos na nagpapasubli sa to nin mga tabang nin biyaya. Kaya importante na ang Diyos na ini namimidbidan, inaako sa satuyang buhay. As in tinutugutan siya na mag-ataman sa sato, as in maggiya sa sato. Ang problema mga tugang, kadakol, enot gayod, ang kinaban ibahon na, sarado ng maray, puro na sa nasadiri, ang iniisip as ininaatupag, malata, nauso sa to ang selfie, dahil man maraot po mag-selfie. Pero kung iyon na siya ng inatupag ta, self, puro sa diri, minsan ang selfie, grupi pa iyan, kaiba ang grupo. Kung puro siya na sa diring riniritrato, ibinabandera sa Facebook. Pero mayo nin relasyon sa mahal na Diyos, sa ka masubli nin kusog, kung sa diri ka sa namin nasa lalay, kung sa diri mo sana, ang iniisip mo, sa ka makua, nin paglaom sa buhay, na ang buhay mo nga ni, matatapos man sana. Kung mayo kan pagtubod, da imalampas ang paghiling ta sa kinaba na ini, hanggang kalot sana, ang padudumanan ta. Bako ng langit. Da ita mahihiling ang langit. Kaya mayo kita nin paglaom. Ang problema mga tugang siring kaiyan, ang kinaban tinutukduan kita na, iyo, love yourself. Pero bako man siya na iyan ang pinaka-importante dahil ang tunay na pagkamuot nakabase sa pagkamot ng Diyos. Ang tunay na pagkamot, nagdadara sa to sa pagkamuot sa Diyos. Na iyon gigikanan kan gabos ng kaipuhan. Gabos na biyaya na sa tuyang inahanap yaon sa Diyos. Kaya uya na nga ni ang bubon nin biyaya, pero dai mo rin narani, dai kang tunay na pagkamot sa sadiri mo. Kung sagkod siya ng pagtrabaho, paghanap buhay, puro material na bagay, importante yan. Pero kung sagkod siya na dyan, dai ka namumuot, tunay sa sadiri mo. Mayo nin liwanag sa buhay mo kung siring ka iyan. Nasa kadikluman ka. Pero may problema man mga tugang bako sa nang kinabahan na nagtutukdo ka ini sa to na maging makasadiri. Kita man na nakakamidbida si naghihingawang mamidbida na pagkamot ng Diyos, minsan ang regalo na ini sinasaray ta sana. Sa to sana minatapos. Bako man iyan, marhay dahil kita nagtatalubo sa tunay na pagtubod. Ang tunay na pagtubod kung nagtatalubo ini, magiging arog ini kan pagtubod kan mga apostoles, nadangugtan sa indang buhay sa inot na binasa. Sinda, dati mga maluyaan buot, kan nabuhay sa Jesus, nagpailing sa inda, nagkusugan sa indang buot, naihiras ang katotohan,
naining sa indong hinamak, pinako sa krus, siya mananggad ang Diyos, nanamot sa to asin, dahil niya kita tinalikdan. Ini ang Diyos na maawat ming ipamidbid sa indo. Pero minsan siring, sinda hinamak, sinda ipinakulong, pero hilngunta, sinurog sinda kan Diyos, sinda sa indang kapakumbabaan, an sa indang pamibi, dinangog ng Diyos. Kaya nakalaya sinda minsan pirinto, ang pinagkulungan sa sinda. Sararado, pero nakaluwas sinda. Nata, tayaon sinda, ang tabang ng Diyos. Asin sinda nagpadagos, nagbalik sa templo sa simbahan. Para ano? Para irukyaw ang pagkamot ng Diyos. Ang marhay na bareta kan pagkamot ng Diyos. Na si Yesu Kristo, tunay na Diyos, tunay na tao, napadigdi para sa to. Para taramon sa imunamutan ka kan Diyos, igwang plano sa imo ng Diyos, igaw kang kasurog, igaw kang dadalaganan, paghahagadan nin tabang, ang Diyos na ini may plano sa imo. Ang Diyos na ini, day nakakalingaw, narurumduman ka, asin andam na magtabang sa imo. Ini mga tugang an day tinalikdan, kan mga apostoles, nagrukyaw sinda, kan pagkamot na namid bidaninda. Ang regalo na sindang inako, itinauman ninda bilang regalo sinda kapwa. Minsan, hamakon sinda, padusahan sinda. Pero minsan sa taon ng kadipisilan, maugma sinda, tuninong sinda. Mga tugang, lugod, magmahigos kita na maging mga misyonero, magrukyaw kang tataramo ng Diyos. Madali man ining irukyaw o pasil, ang importante, irinurukyaw ini sa kinaban na nangangaipong makamidbid kan buhay na Diyos, Diyos na tunay na mumuot sa sato. Inumaw ka kagurangnan, O Diyos nin gapos, nalinalang pulita sa imo, pagkamatinao nag-ako kami, nin tinapay na itinutulot. Misa imo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tawo. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag umawo ng Diyos, sagkod pa man. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sindong atang, maakumanugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod nin kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang arad para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos na kagurangnan huli kaining pagdulot, nin mga atang, ihiniras mo sa moan si imong Diyos no na buhay, itugot mo na ang gabos niya mong mga gibo, mahaman susog sa pagkamidbid kan sa imong katotoohan, ininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurang. Amen.
An kaguragnan mapas sa indo. asin sa imong espiritu. Itasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kaguragnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan. Ipagrukyaw sa gabos na panahon, natangani mas mamuraway ni iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Uli sa iya, namumundagan mga aki iniliwanag para sa buhay na daing kasagkoran, as inabubuksan ang mga tata kan langit no nakadean sa mga maimbod, hudit at tinubos an sa mong kagadanan, kan sa iyang kagadanan asin kan sa pagkabuhay liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugman kan Pasko nagogman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes asin ang mga angeles na potestades, nagawit kan himno kan si imong kamurawayan ding tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabo ding gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espirito, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasuliiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyaman ing kali sa singgiraray, pagpasalamat si mo tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bagaw asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa kot na ikamagdatong. kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero.
Siring man girumduma sa simong pagkaherakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan si imong lalagon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostol, sa singgabos sa santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo magkanigong magin kay ras kan buhay na ding kasagkoran, magobawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan ka man nakakaligtas na togon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakaron sa arwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurengnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalanan, sin manligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat kan magmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansi kong katuninongan itinataw ko sa indo, ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace with you. Cordero kan Diyos,
na nagpaparakan mga kasalan kan kihinapan. Maherak ka, Kordero kan Diyos, na nagpaparakan mga kasalan kan kihinapan. Maherak ka, Kordero kan Diyos, na nagpaparakan mga kasalan. Tawiman kami o kagurangnan, nin katoninongan. Uyaan, Kordero kan Diyos, uyaan nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bakaw kung maninigo, na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasin sa kung kalag mo umayan. Jesus, nakakurangnan kami sa imong namumutan. Ikan kusog, ikan buhay, bilog na hawak asin kahat. Jesus, nakakurangnan sa krus, buhay mo idinusay. Ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay na daing kasakoran. Binaag para sa mo gabos, ikanarak na banan. Itinaw sa mo gabos, inumunin buhay. Itinaw sa mo gabos, inumunin buhay. Mamibi kita. Diyos na may rakon sa bagsikan mga misteryong ini, batawan lugod kami nin bagong katuyuhan, asin madara kami sa bagong pagkabuhay dyan sa simo. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sindo. Asin sa imong espiritu. Sa pagsurog asin pangataman ni Santa Maring Birhen, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo ng Diyos na makakaman na nama, asinaki pati ng Espiritu Santo. Amen. Dakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sugo nin Diyos ang sa iyang aki sa pagligtas,
kan kinaban siya namot aasin nagpatawad saksi ang bukas na lulubngan ta siya buhay anal daw masirang ta siya buhay daing kahandalan taram ko nang siya ang paglaom na magayon ang buhay ko ta siya buhay